Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, di kesempatan kali ini saya akan memberikan titik pijat yang mana berkhasiat untuk meredakan masalah batuk. Titik pijat ini terdapat di telapak tangan sebelah kanan saja, pemirsa, yang mana titiknya ada di sini, atau pemirsa bisa mengukur dengan menarik ukuran dulu di selah ini antara jari manis dan jari tengah, di selahnya di sini. Langsung pemirsa tarik sini, lalu tarik juga di pinggir ibu jari di sini. Jadi titiknya ada di letter L antara celah ini, tarik, dan ini. Sesudah pemirsa menemukan titiknya, pemirsa bisa menekannya sambil diputar-putar selama 5 menit. Menggunakan ibu jari untuk menekannya supaya ada tenaga. Ini. Lakukan pemijatan ini selama 5 menit, pemirsa, dan lakukan sehari 2 kali, pagi dan sore hari. Bila mana pemirsa merutinkan atau continue dalam melakukannya, maka insya Allah batuk apapun akan segera reda. Sekali lagi, titiknya cukup di telapak tangan kanan saja, pemirsa. Tidak usah memijat ke kiri karena titiknya ada di telapak tangan kanan saja. Baiklah pemirsa, cukup sekian dulu video dari saya, semoga bermanfaat dan sampai berjumpa lagi di video yang akan datang insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.